Lähenevatest jõuludest annavad tavaliselt aimu see, et inimesed kaunistavad oma kodusid jõulutuledega, aga ka Tallinnas algav piparkoogimaania. Kuuldavasti tuleb selle piparkoogimaania taigen kõik ühest samast kohast. See on siin minu selja taga olev maja ja vaatame, kus see koht on. Tere, siin see piparkoogi taigent. Jaa, saab küll veel, õnneks on natuke. Väga tore. Ma saan aru, et mul on ka võimalik sel aastal piparkoogimaanial oma taiest esitleda. Muinasjutu on sulle teemaks, jah? Mul on üks idee tegelikult muinasjutuga seoses, kui ma sul päris ausalt ütlen, Marillis. Mu perekonna nimi on Kold. Kold eesti keeles on kuld. Esimene asi, mis mul pähe tuli, oli kohe Kreutzwaldi ennemuistsetest juttudest kullaketrajad. Ma olen oodanud, et keegi teeks kullaketrajaid. Ma olen oodanud see mitu aastat. Aga mida sa mõtlesid kullaketrajates? Ma mõtlesin, et see on nii ilus see kuningapoeg. Ma mõtlesin automaatselt selle tütarlapse peale, kes seal pimedas kambris seda õlgadest kulda pidi ketrama. Ja kui me teeksime näiteks sellise 3D voki... Jaa, aga see on päris keeruline. Arvad? Mina mõtlesin, et see on kõik lihtne. Pelle tule appi. Pelle tule appi, ausalt. 6-7 pulka. Ja mõned ristkillikud ja üks ratas. Ei ole ju nii keeruline. Kui suurelt sa tahtsid teha? See on nüüd tõesti, ma ei ole mõelnud selle peale. Sina tehnika geenius. No kindlasti on tehta, muidugi. Igal aastal on piparkoogimaanial mõned täitsa uued inimesed, kes on teisest valdkonnast. Ma räägin, mitu kilo päriselt piparkoogimaania jaoks seda piparkoogi taigent läheb? Välja. Igal aastal ühtemoodi. 300 kilo. 300 kilo? Jah. Wow. See ei ole väga palju. See on 2 külmikutäit, ütleme maast laeni. Ja see on umbes mitu inimest teeb? Töid tuleb umbes 60, aga on ju tiimid. 300 kilo? 100 inimest, 300 kilo tainast. Maris, kas see on spetsiaalne tainas, mis piparkoogimaaniaks kasutatakse? Jah, see on meil igal aastal Päts teeb spetsiaalse piparkoogimaania taigna, mis on täiesti tavaline ja söödav piparkoogi tainas, aga seal on vähem kergitusainet ja siin ei ole nagu võid sees selles mõttes, et just, et kui on selline gurmee tainas, et see oleks hästi siukene nagu krõbe ja rabe. Aga kuna need eksponaadid peavad ikkagi peaaegu 5 nädalat seisma seal, siis ta on natuke tugevamaks tehtud. Ja kui õhukeseks tavaliselt seda tehakse? Eksponaatide puhul on see, et ta peab olema mitu korda paksem kui söömispiparkoogid. Okei. Vaata, et hästi ühtlane oleks. Ja ma püüangi. Need ei pea olema perfektsed ju. Ei pea. Aga siiski see voki ratas võiks olla perfektne. Perfektne olla. Nüüd te panete mulle pinge peale. Ei pane. Aga saad aru, kõik inimesed on hakanud täpselt nii tegema, et ma tahan teha piparkoogist mingit asja ja siis nad lihtsalt nii kaua katsetavad, kui nüüd tuleb välja. Ja keegi pole käinud kokakoolis, keegi ei ole pagarikoolitusi saanud, mitte midagi. Ei, no väljakutsed on just ägedad. Mis sul nende aastate jooksul kõige suurem väljakutse on olnud? Van Goghi päeva lilled tõenäoliselt. See oli, ja mitte siis tasapinnalised, vaid ruumilised. Seal oli nagu sellist inseneri mõtlemist natuke vaja. Kusjuures ma juba näen, et see tuleb väga lahe. Minu jaoks on see kunstinäitus ja need on ikkagi kunstiteosed, mis on valminud piparkoogist. Need inimesed, kes sinna teevad need taiesed, need sa valid ise kuidagi välja või mismoodi need inimesed valituks osutuvad? Kuna nüüd piparkoogimaania on tõesti 19. aastat, siis paljud inimesed on juba palju aastaid teinud ja võib-olla isegi üle 10 aasta teinud. Kas see on ka sinul nagu aastas kord, kui sa saad, ma ei tea, välja elada oma inseneristehnilised teadmised või midagi sellist? Ma ei tea, vist küll, jah. Või teed sa aasta ringselt ka, ma ei tea, tegeled millegi sarnasega? Ei, ma olen disainer. No kuule, siis on põhimõtteliselt... Ma teen arvutis seda sama asja, võib-olla kõik on tükke välja kujundeid. Ja ma lükkaks ümber selle kujutluse, et kuskil on mingi suur köök, kus kõik need kunstnikud ja arhitektid koos neid piparkooke teevad, et ei tee nad ka siin meie köögis, sinul oli selline eriline, et need tööd ikkagi valmivad inimeste kodudes ja tavalistes koduahjudes. Kas meil on kõik detailid tulemas? Midagi kuulajad teeme pärast juurde? Just. Ahju. Ahjukanal, jah. Et see piparkoogimaania on mingisugune siukene seletamatu jõud. Kui sa nüüd ise ka tegid sinna piparkoogi ja tuled sinna vaatama, sa vaatad seda hoopis teise pilguga. Täiesti kindlasti. Nii, ja see on mingi hästi tugev selline energiajõud, mis tuleb sellest nagu piparkoogist, sellest vanast traditsioonist.
Pelle, kuidas sa rahul oled nüüd nendega, mis välja tulid? No väga hea, nüüd peame natuke ootama, et see taheneks ja siis hakkame kokku panema. Kas võin proovida seda? Ma loodan, meil juppe puudu ei kuskil. Kuule, aga see on ju mõnus krõbe. Väga magus. Päris hea on. Aga ma arvan, et me paneme suhkrusiirupiga need kokku. Okei. Ja mul on tunne nagu mingisugused nähtamatud jõud nagu juhiksid seda ja siis meie Pellega jookseme ainult ja nagu teeme nagu kõik, mis vaja on, sätime, et see asi saaks tulla. See, mida Pelle muide praegu teeb, see on mega ohtlik selles mõttes, et tegemist on sulasuhkruga. Kodus ilma vanemliku järelevalveta seda kindlasti teha ei tohiks. Ma ei tea, Pelle, sul on ka mingid põletushaavad ka käte peal sellest kõigest või? No ära paranenud. Ja kuule, ka see hoiab ikka päris kõvasti teda kinni juba, mulle tundub. Enam-vähem sellisena ma teda ette kujutasin. Mulle meeldib, et Pelle tuli muga kohe kaasa selle ideega ja tegi seda kõike veel paremaks. Meil on siia kedrus vaja ka veel otsa, siis ta võtaks seda balanssi võib-olla natukene veel tahapoole ka. Ja siis see on ikka nagu vokk, mis vokk. Kas me saame kuidagi sellest ennem, kui see kivistub veel mingisuguse lõnga ka siia peale kedrata? Saame. Kus juures? Mis see praegu on? See on kulla ketramine. Sõna otsis mõttes. Kas see ei näe välja nagu lõng? Näeb ju? Näeb. Kuule. Väga hea. Tiimitöö. Me tegime isegi lõnga, me tegime kullast lõnga isegi. Kui äge. See on muidugi Pelle sõrmejälgede hinnaga selles mõttes see sulasuhkur, mida ta pidi näppudega möllama. Kas me sellisena võime ta sinna näitusele saata? Ei no minu meelest see on täiesti fantastiline. See on täiesti väga tasemel näituse eksponaat. 3. detsembrist on uksed avatud iga päev kuni 5. jaanuarini. Väga lahe. Minge vaadake töid. Sealhulgas kullaketrajat.